100 տարեկան ըլլալը երեւի թէ մարիֆէթ մըն է, մէկ։ Ես Կարմիր Սուլթանի, Սուլթան Համիտի ժամանակուայ ծնունդ եմ։ Առաջին մկրտութիւնս թրքական վայրենի քաղաքակրթութեան մէջ, ես կը յիշեմ մօրս ձեռքը բռնած, գետնափոր քարանձաւ մը մտանք, չեմ գիտեր քանի տարեկան էի, կրնայ ըլլալ թէ ատիկա 1906-ի ջարդերուն առիթով էր։ Հոն ապաստանեցանք եւ ըսուեցաւ թէ թուրքերը ջարդ պիտի ընեն կամ կողոպուտ կայ եւ այլն։ Որքան մնացինք, չեմ գիտեր, ես քնացայ այնտեղից վերջը եւ վերադարձիս տունն էինք։ Վկայեցի նաեւ 1909-ի Ատանայի կոտորածը։ Այդ օրերուն մենք քարանձաւ չմտանք, գիւղին երիտասարդութիւնը հնամենի չախմախլըները առած, բլուրը բարձրացան իբրեւ թէ գիւղը պաշտպանելու համար։ Բարեբախտաբար, պաշտպանելու պատեհութիւն չեղաւ եւ թուրք խուժանը մեր գիւղ չմտաւ, չեկաւ։ Անկից յետոյ անշուշտ վկայեցինք նաեւ 1915-ի ցեղասպանութեան գործողութիւնները։ Գիշեր ատեն մեր գիւղը մօտաւորապէս 2000 հոգիէ կը բաղկանար, որուն 400 երիտասարդութիւնը կառավարութիւնը նախապէս զինուորագրած էր իբրեւ թէ, իսկ տարեցներն ալ բանտ լեցուցած էր զանազան պատճառներով, իբրեւ թէ բարեգործականի անդամ եղած են եւ շատ վտանգաւոր գործ կատարած են այդ ուղղութեամբ պետութեան դէմը եւ այլն, այդպիսի առարկութիւններով։ Այնպէս որ գիւղին մէջ մնացած էր մօտաւորապէս 1600 հոգի, կիներ եւ մանուկներ։ Գիշերուայ ժամը քանիին եկան պաշարեցին գիւղը, պաշարեր էին։ Երբ առաւօտուն արթնցանք, մեզի ըսուեցաւ թէ 3 ժամէն պէտք է պատրաստ ըլլանք եւ ճամբայ իյնանք, դէպի ուր՝ Աստուած գիտէ։ Երեւակայեցէք, դարաւոր գիւղեր Հայաստանի մէջ իրենց ապուպապերէն մնացած տուներ, հաստատուած հոն դարերով, 3 ժամուան մէջ պիտի ստիպուին ճամբայ ելլել անծանօթ ուղղութեամբ։ Այդ պայմաններուն տակը, երբ միջոցը չունիս որեւէ բան քեզի հետ տանելու, եղած չեղածը հազիւ քանի մը օրուայ պաշար կարելի է առնել, հազիւ կարելի էր պառկելու, քնանալու եւ այլն շատ կարեւոր պիտոյքները առնել իրենց հետը եւ այդպէսով ճամբայ իյնալ։ Չոմախլու գիւղը, որուն զաւակն եմ ես, Արգէոս լերան արեւելեան ափին, արեւելեան կողին աւելի, ուրեմն Կեսարիոյ մօտաւորապէս քալելով 6 ժամ է։ Չոմախլուէն մինչեւ Հալէպ ստիպուեցանք քալել։ Ես այն ժամանակ պիտի ըլլայի մօտաւորապէս 10-11 տարեկան պատանի, 39 օր մինչեւ Հալէպ ստիպուեցանք քալել կարաւանով։ Եւ այդ կարաւանը իրեն սայլերով, կենդանիներով ստիպուեցաւ Տաւրոսի լեռները բարձրանալ, եւ յետոյ բարձրանալը աւելի դիւրին էր, քան թէ վայրէջքը, մանաւանդ այդ սայլերուն համար։ Սարսափելի վիճակ էր։ Եւ ժողովուրդը սկսաւ այդտեղէն սկսած, սկսաւ թափթփիլ ճամբաներուն վրայ, մարդիկ նայելու այլեւս զանոնք հոգատարելու եւ այլն միջոց չկար։ Չոմախլուէն Հաճըն, Սիս, ամբողջ Կիլիկիան քալեր ենք, Օսմանիէ, յետոյ Ղաթմա, անկից վերջը Հալէպ։ Ղաթմայի մէջ մօտաւորապէս 10,000 գաղթականութիւն կար։ Այդ գաղթականութիւնը մէկ մասը կ'երթար Տէր Զօրի կողմը, միւս մասը դէպի աւելի հարաւ։ Մեզի կառաշարի վագոններու մէջ լեցուցին, ամբողջ գիւղը մօտաւորապէս 18 վագոնի կամ 16 կամ 18 պիտի ըլլար, վագոններու մէջ լեցուցին եւ քշեցին դէպի հարաւ։ Վագոն որ կ'ըսեմ, ամերիկեան այս մաքուր կառաշարներուն եւ այլն վրայ մի խորհիք, ածուխի, կենդանիի եւ այլն կառաշարներ, բաց կառաշար, գոց եւ այլն, սարսափելի վիճակ էր։ Ատիկա հարաւ, դէպի հարաւ քշելէն յետոյ, գիշերանց կառաշարը բաժներ էին իրարմէ եւ երեք մասի բաժներ էին ամբողջ գիւղի բնակչութիւնը եւ զանազան անապատի արաբական գիւղերը քշեցին, առտու արթնցանք այդ ձեւով։ Եթէ ընտանիքը բաժնուած էր այդ կառաշարներուն մէջը, ըսենք թէ Յարութիւնեան ընտանիքը քանի մը, օրինակի համար, տնուորներ, եթէ մէկը միւսին այցելութեան գացեր էր եւ հոն էր, առտուան դէմ ստիպուեցաւ նայիլ եւ տեսնալ թէ ինքը կնոջմէն բաժնուեր է եւ կամ զաւակներէն բաժնուեր է այցելութեամբ։ Այդպիսի խառնիխուռն վիճակ մը ստեղծուեցաւ։ Մեր կարաւանը 331 հոգի Պոսէյրա կոչուած արաբական գիւղը, որ կը գտնուի մօտաւորապէս Մեռեալ ծովէն հարաւ արեւելք, դէպի հարաւ։ 331 հոգի։ Այդ 331 հոգին հինգ սեւ վրաններու մէջ լեցուցին, թխմեցին։ Յետոյ 3 ամիս պահելէ վերջը մօտաւորապէս, աշնան ցուրտ օդը երբ որ սկսաւ փչել, մեզի լեցուցին երեք տուներու մէջ, մօտաւորապէս հարիւրական հոգի իւրաքանչիւր տան մէջ։ Տունս ալ, այս սրահս ալ հսկայական բան է, պարզապէս անկողին մը ունենալու միջոց ունէր իւրաքանչիւր ընտանիքի անդամ։ Պարզապէս անկողին մը դրուած էր, շատ անգամ մէկ-երկու հոգի մէկ անկողինի մէջ, եւ հոտ սկսաւ անօթութիւնը, ծարաւը, որովհետեւ գիւղը վազան ջուր չունէր, հոսող ջուր չունէր։ Դէպի ձորը, իրենց ջուրը բլուրէն անդին բաւական առատ ջուր մը կար, ուր գաղթականները չէին կրնար երթալ, այնքան հեռու էր։ Իրենք կենդանիներով կ'երթային եւ տիկերու մէջ ջուրերը լեցուցած, մէկ շաբաթուան ջուրը կը բերէին, կ'ամբարէին իրենց տան մէջ եւ կը գործածէին, այդպիսով իրենք կրնային բաւարարուիլ։ Բայց մենք ստիպուած էինք դէպի ձորը իջնալ, ուր շատ ջրիկ, քիչ, մօտաւորապէս 25-40 կաթիլնոց ջուր մը կը վազէր, կու գար կը հաւաքուէր ժայռի մէջ փորուած թասի մը պէս տեղ մըն էր, եւ այդ տեղէն պիտի առնէինք, մենք մեր ամաններու մէջ լեցնէինք, ստիպուած պիտի սպասէինք մինչեւ յաջորդը նորէն լեցնելու եւ այլն, այնպէս որ ոչ միայն լուացուելու, մաքրութեան եւ այլնի ջուր չկար, ալ նոյնիսկ խմելու ջուրը չափազանց սուղ էր այդ պայմաններուն տակը։ Եւ այդ պայմաններուն տակը շատ բնական է, որ ժողովուրդը պիտի հիւանդութեան մատնուի։ Epidemic ըսուածը այդ ձեւով կը սկսի։ Եւ սկսաւ ատիկա, ամէն օր մեռել կայ տուներուն մէջը, եւ մուխթարը կու գար, արաբ մուխթարը, եւ ով որ գաւազանով բան կ'ընէր, ով որ քիչ թէ շատ ուժ ունի, քիչ թէ շատ երիտասարդի կը նմանի, կը մխթէր, որպէսզի արթննան եւ այս մեռելը թաղեն։ Այլապէս թաղող չկայ։ Բայց ի՞նչ թաղել։ Անապատի այդ քար ու կիր, ժայռ հողը այնքան ամուր, որ կը կռուէր, կը կռուէր բրիչին դէմ։ Եւ հազիւ հազ մէկ կամ ոտք, մէկ ոտք, մէկ ու կէս ոտք հազիւ հազ կարենալ փորելով, մեռելը հոն կը թափէին, հողը վրան կը ցցէին, իսկ գիշերն ալ բորենիները կու գային, անմիջապէս արդէն առտու կանուխ երբ որ երթայիր, ոսկորներ միայն կային։ Այդ պայմաններուն տակը մուխթարը նորէն խղճաց ժողովուրդին վրայ, որովհետեւ արաբ ժողովուրդը շատ բարի ժողովուրդ է, իսկապէս լաւ ժողովուրդ էին։ Եւ եթէ անոնք չըլլային, այս վերապրողներս երբեք պիտի չկրնայինք վերապրիլ։ Շատ քիչ որ եթէ ապրեցանք, անոնց կը պարտինք, արաբներու բարիացակամութեան։ Մուխթարը գնաց հոր մը գտաւ, հնամենի հոր մըն էր, չեմ գիտեր թէ երբ փորուած էր, ինչ պայմաններու տակ փորուած էր, ըսաւ որ ձեր մեռելները, չոր հոր մըն էր, ձեր մեռելները հոս թափեցէք, որպէսզի կենդանիները չուտեն գոնէ։ Եւ հարիւրներով թափուեցան այդ հորին մէջը։ Ես իմ մայրս իմ ձեռքովս սաւանի մը մէջ դրած, դասընկեր մը եւ ուրիշ տղայ մը, որ քիչ մը աւելի տարեց էր, գլխուն կողմէ բռնեց, իսկ մենք ալ ոտքի կողմէն այդ սաւանին մէջը դրած մայրս, ճամբուն վրայ բաւական ալ ստիպուած էինք երբեմն երբեմն յոգնած ճամբուն վրայ սպասել քիչ մը, արաբլակոթները կը քարկոծէին։ Իմ ձեռքովս տարի եւ այդ հօր ըսածս մօտաւորապէս այսպիսի բացուածք մըն էր, քարերով բերանը, քարերով եզերուած, եւ մայրս մահացաւ աւելի ուշ, իրմէ առաջ բաւական մեռել թափուած էր հոտ, եւ միլիոնաւոր ճանճեր այդ հորէն կը վզզային, եւ նեխումը սարսափելի էր։ Իմ ձեռքովս միւս տղաքը, երբ որ ոտքի կողմէն քիչ մը հրեցին մեռելը, անոնք փախան, չէին կրնար այդ հանդուրժել այդ սարսափելի օդին, սարսափելի հոտերուն։ Ես հետաքրքրուած թէ մայրս ինչպէս վար պիտի իյնայ, տեսակ մը բան մը բռնեց զիս եւ ստիպուեցայ սպասել հոտ։ Երբ որ մարմինը բաւական մը վար իջաւ, իրեն հաւասարակշռութիւնը կորսնցուց եւ անգամ մը մէկ կողին այդ քարերուն, անգամ մը միւս կողմի զարնուեցաւ եւ ինկաւ, անյայտացաւ։ Այդ ժամանակ ես բան մը չզգացի, որովհետեւ այդ օրերուն մեռնիլը սովորական բան էր։ Այդ օրը ան մեռաւ, յաջորդ օրը ես պիտի մեռնէի, որովհետեւ չորս քոյրեր ունէի այդ ժամանակին, որոնք ինձմէ առաջ, անոնք զաւակներ ունէին, որոնք արդէն մէկիկ-մէկիկ մահացեր էին, մէկ քրոջս զաւակներուն երկուքը մէկ օրուան մէջ մահացան, մէկը, խեղճ աղջիկը, պտըլիկ աղջիկն էր, շատ սիրուն, մօտաւորապէս 4 տարեկան եւ այլն պիտի ըլլար, աչքերը որդնոտած էին, որովհետեւ մաքրութիւն չկար, չէր կրնար լոյսին նայիլ, երեսի վրայ կը պատկէր եւ այդպէս ալ մնաց, այդպէս ալ մեռաւ գնաց։ Այնպէս որ մեռնելուն մասին երբեք չցաւեցայ մօրս, ազատեցաւ։ Բայց 3 տարի վերջ, երբ որ փախստական Երուսաղէմ եկայ, եւ Երուսաղէմի մէջ Բարեգործականը զիս որբանոց դրաւ, որբանոցի մէջ միւս որբերու շարքին, երբ որ օրական ժամ մը կերակուր կամ 3 ժամ կերակուր կ'ունենաս, հանգիստ կը քնանաս, վախ չունիս վաղուան համար եւ այլն, այդ ժամանակ է որ սկսայ խորհիլ անցեալը, դէպի անցեալին մասին, այդ պատահածները, եւ ամենէն շատ զիս նեղողը, ցաւ պատճառողը մօրս այդ մահուան պարագան էր, եւ չկրցայ ատոր հետ հաշտուիլ։ Տարիներ վերջը, 40 տարի վերջ, ուրեմն 65 թուականին, գրեցի Յովակիմի թոռները, որ այդ բոլորին պատմութիւնն էր, որը նաեւ առաջին մրցանակ շահեցաւ Պէյրութի մէջ։ Եւ այդ գիրքը ես գրեր եմ շատ անգամ գիշերուայ ժամերուն հեկեկալով իսկապէս։ Սարսափելի վիճակ է։ Նոյնիսկ այս օրերս ես կ'աշխատիմ այդ էջերը, քանի մը էջեր թարգմանել իմ թոռներուս համար գոնէ, որպէսզի գիտնան, թէ այդպիսի ճամբաներ անցեր ենք, եւ 88 տարի յետոյ տակաւին չեմ կրնար կոր չյուզուիլ, սարսափելի բան է։ Այս բոլորը պիտի մեր սերունդին հետը գերեզման երթայ։ Ուրախ եմ, որ այսօր հաւաքուածները գոնէ ինչ որ ինծի նկատելի կը թուի, երիտասարդ էք։ Եւ այս սերունդը պէտք չէ մոռնայ ինչ որ պատահեցաւ։ Մենք ապրելով պիտի վրէժ լուծենք, ոչ մեռնելով, ինչպէս անցեալին էր ֆետայիներու շրջանին, ապրելով, բայց հայ ապրելով։